Yaşadıklarımın adını koyamıyorum bir türlü. Kendime yakıştıramadığım ama peşimi bırakmayan çok şey var hayatımda. Mutsuzluğa, umutsuzluğa, yalnızlığa alıştım da etrafımda dönen oyunlara ayak uyduramadım. Kimsenin işine gücüne karışmadım. Zoruma gitse de hoşuma gitmeyen birçok olaya tepkisizde kaldım. Yeri geldi, en çok konuşmam gereken yerde, yutkuna yutkuna sessizde kaldım. Her şeyden, herkesten uzak yaşadım. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmadım. Ama bir baktım ki, hayatıma müdahale etmeye çalışan insanlar oldu. Beni kendilerine muhtaç zannedenler de bir o kadar. Acıyı, kötüyü, dünyayı, ölümü anladım da insanların bu hallerini anlayamadım asla. Yoksa bunca şeye kader mi demeli? Zerresini dahi hak etmediğimi düşündüğüm, anlamı olmayan birçok olay yaşadım. Kendimi, hayatımı, olanları çok sorguladım. Yeri geldi, kendi köşeme çekildim, sessiz kaldım. Yeri geldi, bunları bana yaşatanların gözlerin içine baka baka sustum. Yazı dediler, içime attım sustum. Şans dediler, yutkundum sustum. Hayat dediler, gülümsedim sustum. Ben bir şekilde hep sustum işte. Yoksa bunca susmama da kader mi demeli? Evet, hayat her şeyi öğretiyor insana zamanla. Neler görmedi ki bu gözler şu yalan dünyada? Herkes bir şeylerin derdindeydi aslında. Nametçe kurulmuş birçok düzen, acımasızca hazırlanmış kin, nefret dolu tuzaklar gördüm defalarca. Sevmeler gördüm, çoğu yalandı. Güzel sözler duydum, içi boş, çoğu yalandı. Dostluklar, arkadaşlıklara şahitlik ettim. Menfaat üzerine kuruluydu onlarda, yalandı. Aldığımız nefes, yaşadığımız hayat, boş şeylere harcadığımız zaman yalandı. Yoksa bunca kandırıldığımıza da kader mi demeli? Aslında başı belli, sonu belli bir düzen dünya. Kendimizi yorduk değeri olmayanlar uğruna. Ne yollar yürüdük, boşu boşuna, sonu yoktu. Ne dilekler tuttuk, boşuna, oluru yoktu. Ne hatalar yaptık, dönüşü yoktu. Ne dualar ettik, ne dualar ettik. Kabulü bile yoktu. Ne günahlar işledik, affı yoktu. Yoksa bunca günaha da kader mi demeli?